Kuni Isaati Televizhiinera Sidaamu Afii Beehacheeti. Sidaamu Afii Beehachi Isaati Televizhiinera Washington DC stuudiyonni duucha wote Itophiyu kiironni roowete hashsha hashshihunni 1 saatenni kayise kaeentinni shiqqi assanno qixxaawo xa hanafanno. Ayirradda harunsaasinenke keeraanchimmatenni hawalle techora iillitinoonninanni techora noonke qixxaawo hananfeemmo. Umo assine ka'neentinni tenne qixxaawo massageemmohu ani Bezzaabbih Raasiho, ledo'ya miili'ya loosaasinchu kalaa Dejen Woldamaanueeliho, ogeessu tekinikennihu kalaa Suraafeel Ti'aazuho. Kawiichinni aanchine ka'neentinni hiitto assine techo qixxaawonke shiqqi assineemmoro egensiinseemmo'neha ikkanno. Umo assine ka'neentinni rosamiyonte gede duduwo shiqqi assineemmo. Hakkiinni aanchine ka'neentinni current affairs yinannita tenne yannate hajubba la'anno qixxaawonke haa'ne shiqqi assineemmo. Hakkiinni shiimu daqiiqu gatinkero gedenoonni techo miinju qummo woy economics tip yineemmota hattee qixxaawo haa'ne shiqqi assineemmo'neha ikkanno. Xa umo assine ka'neentinni duduwo gamba assineemmo. Itophiyu giddo tenne sa'u 2 lamala giddo lowo manni dhibbunni koronunni amadaminota fulino duduwi egensiisi. Hakkiicho noohu duduwu wokkilchinke sayisino duduwi garinni Itophiyaho xa xaphoomu la'niha ikkiro lowo geeshsha kuni dhibbi alira higanni ikkinnina worora higanni haranni nookkita iillino duduwi egensiisino yaanni kulinonketa tenne aanchine ka'neentinni tittirotenni Tafarri Qeenfatohu hakkiicho noo korsipondenchinke sayisiyota macciishshitinanni gede koyinseemmo'ne. Itophiyaho sa'u 15 barrubba giddo koronu xisso lawawo 310 anga xibbunni lexxitinota xawinsoonni. Itophiyaho sa'u 15 barrubba giddo koronu xisso lawawo 310 anga xibbunni lexxitinota koronu fayya gargaratenna qorqorate ministirooti komite xawissino. Koronu fayya gargaratenna qorqorate ministirooti komite qineessaano borreessaancho Nakeeru ministere Dukko Mufaariyati Kaamiliti komitenniha uurrinshu hasaawa layisse onkuleessa lemiina shoolunni xawishsha uyitino. Xawishshisennino sai 2 aganinna 4 barri giddo ontayina sasu kumi lewu xibbi buuxo assi'rino manninni lamu xibbinna settayina lewu hattonni sa'u 15 barruwa giddo ontayina ontu kumi settu xibbinna shoollayina ontu manni buuxo assi'rinohu mereerinni settu xibbinna settayina ontu tefaayyanni amadaminota buunxoonnita xawissino. Kunino yinoonni 15 barruwa giddo calla fayyate taraawo 310 anga xibbunni lexxase leellishshannotano hawaqissino. Xaa yannara dagoomu mimmito kaa'late gade jawaattanni dagginota qummi assitino Dukko Mufaariyati konneno kaajjishe dagoomu adawu wolqara uminsa kakkaunni qoteho uurra hasiissanno yitino. Addis Ababu quchumi ledo amadisiisammohunni quchumaho shoolente qaccera mannu eannonna fulannoha ikkinohura dagoomu lowo qoropho assa hasiissanno gedeno qaagissino. Sa'e sa'e buuxote gedensoonni mitu mitu manni gumansa fukkinni dagate giddora karsamate wo'naaltannori noota assinoonni harunsonni buunxoonnitano guwuursitino. Assootuno dirkinsanniho yite dagoomuno baqqi yee agadhara sokka sayissinota keeru ministere kulte FBC odeessitino. Kalaa Tafarra galanteemmo. Sidaami giddo koronu umi yannara einota xaano hakkichinni iillinonke duduwi xawisi. Sidaami giddo konni albaanni gobbate deerrinni einoha agurranna xaa geeshsha mitte keezeno tenne sa'u lamala geeshsha kulante egenninokkiti qaangannita ikkitanna lewu manni geeshshi xaa afaminotan anno buunxoonni xaano Tafarra Qeenfato. Sidaamu daga qoqqowi mootimma giddo koronu fayya leeltinota xawinsi. Xaa geeshshate fayyanni amadantino yinoonni wedelli kiirono lee iillitino. Onkoleessa 22/2012 maarote diro shawwa wolqate looso loossanni noo wedelli minunni mine assinanni hee'noonni koronu fayya buuxora naamuna haa'neenna Sidaamira qaensa bansa daggino wedellira koronu vayrese leeltino gede fayyimmate ministere qummi assitinonke yiinohu zoonete fayyimmate biddishshi sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu xawisino. Umo fayya giddosi anfoonni wedellicha ugaante mannu nookkiwa bande worroonnitanna ledosi shawwanni daggino 11 mannano hattonni woyyo eessinoonnita ledatenni Onkoleessa 23/2012 maarote diro kayinni laweemme garinni shawwanni daggino wedelli 9 aana lexxitete fayya leeltinotanna amadantinori kiirono 2 iillitinota fayyimmate biddishshi sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu xawisino. Sooreessu xawishsha uyi yannara amadantino wedelli dirinsa 17nni 29 geeshsha noore ikkitinota kule, mittu Bansi woradinni amadamihu xaa yannara Yirgaalamete keeshshiinshanni darga einota kulino. Onkoleessa 23nnino mittu Borrichu woradinni einota xawisino. Lewunku tefayyanni amadamino wedelli Booni Gaangaawi woradira mittu, Shaafaamoho mittu, Borrichaho mittunna Bansi woradira sasu afantannotanna xaa geeshsha assinoonni qorqortonni 2 amadaminoha ikkanna 4 kayinni Booni Gaangaawinni mittu, Shaafaamunni mittu, Bansi woradinni 2 ba'e noota kule, dagoomu umosi agadhatenni sae lowo qoropho assatenni sayise aa hasiissannotano guwursino. Shawwa quchumi gashshooti minunni mine assino buuxonni naamuna calla uyite buuxo qollikki dagge maaxantino wedelli haammata ikkansa kullanni hee'noonni yiinohu kalaa Belayne, huluullammoonni wedelli uminsanni umonsanna maatensa hattono dagoomu lubbo gatisate uminsa faajjonni mashalaqqe uyitanno gedeno qaagisino. Jeefoteno dagoomu albinni roore baqqi yee umosinna maatesi fayyimma agadha hasiissannota xawise, koronu dhibbi malaate leellishino manni xaadiro 29 29 baatooshshu weelo bilbilu kiiro bilbilatenni qansichimmate qeecha fula hasiissanno gedeno sokkasi sayisino. Xaano kalaa Tafarra galanteemmo. Kuni konninni hee'reenna Sidaami giddo xaano kuni dhibbu togo ikke kae hala'la hee'reenna mannu kayinni gambooshshe bire gede agura giwe xaano dikko dikkiraawo duuchawa tuuta fulaaweteno bayicho baalaho bireente gede ikkanni noota hakkiicho nooti dudubbanke bu'a egensiissu. Konnirano bayicho baala hare kaentinni konne coye xiinxalle lainohu korrespondentichinke Zennebe Xilahunihu konni garinni aanche shiqishanno. Booni Gaangaawi woradira Booni quchumira Qawaadu dikkora gidunna babbaxxitino uduunnu duuna doyine la'noommoha ikkanna hira hidhannohano ikko hira hiranno manni mannoomittete fanfe agadhinokki garinni dikkira dandaansa dargaho leelline daa''ata dandiinoommo. Booni Gaangaawi woradi teessaano mereerinni kalaa Kiniyye Kinkinohunna Shifarri Deeddehu mitteenni uyitino hedo garinni gobba gashshitino mangiste ikko fayyimmate ogeeyye dagoomaho qorowo assanno gede hajajo uyitinota kulte daga kayinni insawiinni agarrannire assate didandiitino yitino. Dhibbu qooxeessira dagoomaho gargarooshshenna gargarooshshunna qorowote aana hedo cu'mishiishatenni insawiinni insa widiidi qeecha garunni fultannotano amarsiisatenni. Kalaa Demmeqe Alaakihu kaameelu oofaanchooti. Kaimasi Hawaasinni assire Boonira hare higatenni kaameelunni dagooma hodhisannota kule wolu mannaarira korona gargarate assinanni hee'noonni qorowo Booni quchumira dileeltanno yino. Qoleno yaanno oofaanchu kalaa Demmeqe Alaakihu doogoteno ikko addi addi qooxeessubbara dikkoteno hodhishshu giddono dagoomu mannoomittete fanfe agadhateno hattono maaske wodhate foonqe leeltannota coyi'rino. Kalaa Yooseefi Yohaannisihunna Taaddese Makurihu Daayye quchuminna Bansi woradira fayyimmate agarooshshi borro minira sooreeyyete. Lamunku hedo garinni gobbate Kovidi 19 dhiwamaanchi leellinkunni kayse quchumaho ikko baadiyyete heedhanno dagoomira dhibbu daanno doogo gargadhinanni garanna amadamino manchira leellishanno malaatta laisse hedo cu'mishiishate looso loossinnota kulte dagate mereero kayinni balalle leeltannota xawissino. Aantete gargarooshshu aana loonsanni loosira dagoomu beeqqo gottiima ikka hasiissannota amarsiisatenni. Kalaa Adaane Adulihu Burru woradira fayyimmate agarooshshi borro minira sooreessaho. Isi xawishshi garinni konni albaanni addi addi tantano horonsidhe uyitino rosichinni daga shawwa keeshshite higginnore sase manna dhibbunni amadantinori ledo kikkisama noonsare xaaddukkinni badde worte haja la'annonsa bissara sayisse aansa xawishshaho yino. Tini ikkito kaajjite suffara dagooma xa'mino. Sidaamu dagoomu mootimma fayyimmate biiro qaru sooreessi Kalaa Belayne Beqqelehu Sidaamu gashshooti giddo Bansi woradira Gamaccu olliira teessichi Gamaccu ollii teessichi diro lemoo ikkannohu Addis Ababu quchumira barru loosira bobbahe keeshshasi kule loosanni noo uurrinshara xissote malaatta leellasenni Phaawuloosi hospitaalera assinoonni buuxonni naamunisi gumi leellishanno garinni koronu vayiresenni amadamasi Itophiyu fayyimmate agarooshshi ministeere uyitino taje xawissanno. Vayirese leeltusi gillesawicha Yirgaalamete hospitaalera dhiwamaano xaginsanni minira eessinoonniha ikkanna isi ledo kikkisama noonsare Bansinna Burru woradinni bande Hawaasi Yuniversite Daayye kaampaasera qixxeessinoonniwa keeshshiishate basera worroonnita coyi'rinohu Kalaa Belayne woloottano kikkisama noonsare lede buuxate looso loonsanni hee'noonni yino. Sidaamu qoqqowi giddo Covid-19 vayiresenni amadammo manni leella hanafinnohura dagoomu hasiissanno qorowo assira noonsata qummi asse shawwa loosoho hadhinori qaensa higgannori heedhuro buuxo assineenna fayyoho yaanno woraqata amandokkihu dagoomu giddora karsiisamasira albaanni buuxo assira agartannota coyi'rino. Tenne odoo qineessinummo yanna geeshsha Laynkihu Bansi woradira koronu vayiresenni amadammo manchi mittu lexxinoha ikkanna Yirgaalamete hospitaalera xaphoomunni lewu novil kovidi vayiresenni amadaminohu goxe amadantinori goxxe afantannota mashalaqqe xawissanno. Kalaa Zennebe duduwoho tittirosira lowo geeshsha galantanni ayirradda harunsaasininke tini pirogiraame woy duduwu ki'newa qaxxita daannohu Washington DC studionni isaatitenni Sidaamu Afii beehachinniiti. Sidaami giddo fakkanino meenti ilate aana daramannotanna gawajjamannota fulino duduwi egensiisi. Hakkuno ambulaanse worroonniti woy mangiste uyitiyoti konne haja tenne hajara manna kaa'litara uyitayi nooti wole wole hajubba amaddara hajanjayi daafiranna mitu mitu gashshootu giddo noo qarrinni ikkinota hakkichinni sayisinohu Kalaa Tafarri Qeenfatohu korrespondentichinke konni garinni laino. Bursi woradira fayyimmate ogeeyyenna ambulaansete owaante iilla hoogatenni amuwu ilanno yannara mundeete du'namaranna daaimootu ilantanni reyate reqeccaabbanni noota xawinsi. Ambulaansete owaante hasidhanno ilaancho ama nadaaje wonshidhanno gede xa'minanna mitii'mansano woxarattino. Sidaamu gashshooti giddo afantanno alichaame woraddanni Bursi woradi mittoho. Woraduno latishshunna danchu gashshooti mitiimma leeltanno woraddanni mitto ikkinota kullanni keeshshinoonninka. Ko woradira konne diro xaaddanni no latishshunna danchu gashshooti qarruwa albinni luphi yitanni dagginota woradaho addi addi olluubbanni isaatira woxarattonsa shiqishshino dagoomu bissa coyidhino. Xaphooma woradaho fayyimmate loosi xeinoha ikkirono roorinni amuwunna daaimootu reyo ajishate widoonni noo laanfe batiratenni kainohunni. Godowinni noo amuwi ogeeyye owaata hoogatenna ilate gamaa'manno yannara fayyimmate mereersha iillinshanni ambulaanse hoogate ilate gamaa'manno amuwi woyitiyo umo gatannotanna mundeete du'namara reqeccaawannota qarru xaadinonke yitino bissawiinni macciishshinoommo. Wole widoonni poletikaho yine maanxoonnita ikkinnina lubbonta reyino amuwi hooginokkitano hattonni woradaho owaante uyitara gaammoonni 4 ambulaansenni 3 gatamarshaho e'inorinni 2 gatamarshu mereershanni baatooshshe yanna baata hoogatenni fushshe umisi horora hosiisiranni nootano buuxate dandiinoommo. Xaa yannara 1 ambulaanse calla loosu aana nooha ikkanna hattenneno borrote mini sooreettenna massagaano calla Hawaasinni bursira bursinnino hattonni Hawaasira doyitannotanna dagoomu owaatamanni nookkita uurrinshate loosaasine maqotenni odeessitinonke. Woradu quchumira bursa mule noo olluubbanni 1 aganira albaanni ambulaanse hoggeenna 1 ama ilate gamaa'mitinota qaareezunni dunke ha'nannano la'noommo. Ikkito lainse xa'minoommoti woradaho layinki qara gashshaanchonna fayyimmate borro mini sooreette Dukko Amaarechi Danguriti qarru nooha ikkasinna tirateno wolqanke aleenni higino yite roore kayinsoommo hedo kayinni poletiku wido soorrate wo'naaltino. Noonke 4 ambulaansenni 3 looso agurte noonke gattinoti 1 dandiitu deerrinni dagate ikkado owaante uyitannillano togoore odeessidhanno baatto loosidhe galtinori qaddo dikkitinoreeti yiteno gajaajjitino. Woradunnihu qaru gashshaanchi Kalaa Baadeego Baqqalihano hajote aana hasaawisate hasi'neemmota kulle dinye amande wirro bilbillummorono woyiteho bilbila cuqqaalanni woyiteho kayinni kayisa giwanna afirate didandiinoommo. Kalaa Tafarra xaano galanteemmo. Hettisaano Sidaamu giddo nooti poletiku paartooti konni albira uurrinsannitera Sidaamu killile woyi Sidaamu steete gashshooti giddo lowo beeqqaanchimma afira hasiissannotanna mittee loosa hasiissannota kulli. Konnirano hettisaano paartooti tenne lamala giddo ofolte ka'entinni mangistete wokkilooti ledo hasaabbino yine ka'neentinni kulloonni duduwo Kalaa Tafarri xaano konni anetinni shiqqi assanno. Haaro sanfanni Sidaamu qoqqowira hettisamaano poletiku paartuwa qeechi luphiima ikkasi xawinsi. Maaja 1/2/12 maarotu dirinni hanafe looso hanafanno yine agarroonni haaro Sidaamu qoqqowo safate balaxote qixxaawo looso lainohunni Sidaama millissanno hettisamaano poletiku paartuwa ledo hasaawa assinoonnitano kulloonni. Konni albaanni qoqqowu safo balaxote qixxaawo lainohunni addi addi dagoomu bissa ledo hasaawa assinanni keeshshinoonniha ikkanna Onkoleessa 3/2/12 maarote diro Sidaamu dagoomi qoqqowi mootimma safote taaks forsete qixxaabbino loossa aana Sidaamu giddo noo hettisamaano poletiku paartuwa ledo hasaawa assinoonni. Hasaawu aanano qoqqowunnihu bayiriidi seera zoonetenna gashshootu tantano 10 diri latishshu mixonna addi addi hajjan ka'eenna hettisamaano poletiku paartuwa ledo hasaawa assinoonni. Hasaawu aanano xaa yannara dagate mittimma noo deerra kayinse torbinoonniha ikkanna mitto Sidaama kalaqate baalunku qeechasi fulannonna miinjunninna poletikunni jawaatino qoqqowo kalaqate paartuwa sumuu yitino. Qoqqowu safamanno yinoonni yannanni safamanno gedeno gashshooteho yawote ledo qaagiissino. Ayirradda harunsasinenke techora noonke duduwi kowiicho gumulamanno. Xa kowiichinni aanchine ka'neentinni techora haa'ne shinqoommo qixxaawo current affairs woyi yannate hajubba la'annota gamba assineemmo'ne. Umo assine duduwu giddo la'nummonte gede woyi macciishshinummonte gede Sidaami steete woyi gashshootu killile uurraa woyite hasiissaoti qixxaawo duucha noota konni albaano hasaambayi dangoommo. Hakkuyirano marichi hasiisawo techo di killile calla adhate Sidaamaho importanterichi maati? Killile Sidaamaho baxxiyo gashshoote woyim albinni baxxitiyota woyyitiyo heeshsho abbitawota ikka noose gede aye Sidaama ikkehu kaada haddi lawaanke. Konnira Sidaamu techo kageeshshi geeshsha sharrame kageeshshi geeshsha goofe lowo waaga baate kaentinni afiriyo killile tenne hiitto asseeti afirannohu? Mayinniiti maati balaxe ikka noohu? Ikkaworichi xawaabba ikka noosi yinayino keeshshinoommota macciishshaasinenke duuchanka woyite harunsitinikki digattino yine ammanneemmo. Hakkuno Gashshootu wodho ወይንም galcho higge mangistete nayita hattee wora hasiissawo. Qole armu hasiisawo, baandeeru hasiisawo, babbaxxeyo awaaji hasiisawo. Xaano qole kaeentinni korrapshinetenni co'o yiino gashshooti hasiisawo. Mooru nookkihu. Moorunna mooraanchu goofiro gashshootu hakku qaxxee gashshara dandaanno. Kayinni mooru goofikki mooraanchuno digoofawo. Hakkuyi daafira tenne gashshooteho xa noo gashshooti, xa sufayino gashshooti, xa amade kaeentinni halaafinnate adhe noo gashshooti xawaabba assa noosi. Duucharicho hadhawote prosese xawaabba assa noosi. Difulle di miidiyaho calla togo togo assinoommo yine kullayi woyiteeti mannaho hagiirsiisaahunna manna kassi assaahu kullirooti. Manna kassi assaahu kulliro xawaabbaho konne assine hee'noommona konnira togoo hedo'ne uyiyye, noo'neta hedo'ne uyiyye, fonii'nera noota hanni kullenke, konne coye ajinshoommonso batinsoommonso yee xapha nafa lowo geeshsha hasiissaate. Kuni coyi bushahonso danchaho yinayiha manchu assaho afa hoogara dandaanno. Kayinni kulaahu feedback yitawo faranjeno. Feedbacketeeti afi'nayihu. Konnira mangiste tini xa nooti gashshooteho Sidaamahono nooti gobbano gashshiteyota ikkito xawaabba assa noose. Xa assinayi hee'noyi coyi fuggooteeti yaanni mannu lowohu gurgurtamayi no. Lowohu gungumayi no. Konni daafira xawaabba assa no. Konnirano xawaabba assa hongoyi geeshsha korrapshine digooffawo. Xaano meessa assine konne assinoommona yine abbine hizibete aana impoze assinayirichi ga'a qarra kalaqanno yitawo. Bidhonke duucha woyite qummi assinayi keeshshinoommo. Hanni tennera kalaa Dejene ati hiitto laitto konne coye transparensete coye beteley addinni hiitto assite laitto? Qole kaentinni korrapshinete coyino no. Transparency yineemmo woyite xawaabba ikka noosi yaate coyi. Gashshooteho wodhinayi wodho galchoyitino hatti maatiro mannu seekke afa noosi. Bushaterono danchaterono busha hune tenne woyyitaa yaannota wodhita mannu itaara hasiissawo ikkiina mannaho kageya woshshinoommo kageya assinoommo yine ka'neenti calla yinayirichi qarra abbawona. Hanni tenne hiitto laittoro hanni hattonkeraati yoottota. Maahoyye galateemmo lowo geeshsha. Te'ee korrapshinete yoottotera gedensaa layinki ajandira amande dangeemmo Biraziiluna mige macciishshinayi sa'noommori noona xa tenne aana isi wonati coyidhayi nookki killilite state yitayi no qaalu qoqqowu yaanno isi umisi no lowo geeshsha koye daloo qoqqomboyi gedeericho ikke mulla isi mamii fullo qaaleetiro dianfoyine isira woyi addi qaale nafa anfoommero danchahona isenkura kubbitaa noottoti mulla leellishshahona Hatte hakkeeshshi saummoro axxaqaalayete tini hizibete xa tenne Sidaamu umisi umosi gashsho yineenna umisi gashshoote uurrisirara wodho wodhaa wote wona yoottonte gede xa tenne albaano hasaambe sa'noommo higge lowiiditi hasiissawo baandeeru duuchuri hasiisawo. Kuni irgixi xa kuni mannu gashshootu aana noo manni background-insa umise mamii daggeyote bire Ihadegi ikkeyo daafira loosayi looseyori baalu mistire ikkeyo assine loonse giddo dirijitaawe loosi loonse gunde calla macarrashaho goonfore abbine mannu aana impooze assinayi kalchereeti egenteyohu ise isenniiti lophiteyohu isenniiti poletikinsa raansa agolabbatte daggeyohuna tini kayinni dimokiraasete yinayi woyte hattee ledo dimaxxantawo amalakaakete. Tini በተለይ Sidaamu sharro ወይንም Sidaamu killile ወይንም state konni ka'a uurritawotino di wolu killile gedeete Itophiyu giddo addinni daggeyote lowo sharroyi daggeyote lowo mundeenni daggeyote dagge ደግሞ dimokiraasiyaawe process doogose amadde hadhe referendeme assineenna daggeyo killile ikkiteyo daafira hizibete tasaatfo hasiissawo xaano. Konni daafira isi aye geeshsha tennino faayyano ikko xumano ikko ayeno ikkara chaalawo isi bushano ikko gin hizbi umise affe assira noose konne coye. Irgix assinayi hee'noyiri mulu bemulu ditikikkilete yaano ikka hoogiro. Maaxi'nayi mikiniyaati dino. Kuni gillete kampaane horisi'nayi hee'noyiricho dikkiyo. Hizbeerichooti, dagayirichooti. Dagayire ikki geya daga tini afa noose, paartisipeete assa noose, hasaawese aa noose. Kuni injaannoe, kuni dinjaannoe yite hasaawese kula noosena konnira mekaanizime qixxeessa hasiissawo. Woyi tini qarrissiyonke yee kula hasiissawo mannaho. Tini togo ikkiteyona togo assineemmo woyi galagalle togoo doogo dangeemmona ikkiina xa koye qoqqowo awaajjinayi barra fushshine baandeeruno konneeti, kuni maati armuno konneeti, baqa konni ka'a Sidaamu baandeeri marichi konneeti, higgeno tenneetina tenne galle yiniro diloosaarichooti lowo geeshsha lowo geeshsha diharaarichooti. Wossanamino yanna mare istaakki assawo. Hattoorichi ikkankunni yanna adhine mannahono kulle guruupeteno ikko assinayi doogonni manna gamba assine awwoyaayya'ne mannu hassaawe haa'ne mannu fidbaakki woyi mannu hassaaweno giddo worre hakkiichi hara hasiissawo. Xa koye sae sae qaalu iima umiseno mite mite mannu hassaawe daggawoti no. Mitu እርግጥ ሲዳሙ ክልለተ ቋንቋ ikkawoti አጠያያቂ dikkitino kayinsoyiti sharro umiseno alaamuno waannuno Sidaamu qaalu kadamino na taalo budinke yaw uminke xaqqa'mineemmoha ikko yitawoti gashshootenke afi'nitayitiwa dange iillinoyi hatte ayerano raa ikkitawo huluullo ikkitawota dikkitino. Hakkii sa'uro kayinni layinki qaali maricho ikko Amaarinya ikko yitawo ጥያቄ sa'e sa'e ka'ayi no. Ani personally la'niro ninketa sharrote taarikaawe ሂደትeseno la'a hasiissawo. Mitte sharro assinayi woyte ninke kayinsoommoti beerete sharrooti. Beerete sharro budunete sharrooti. Mittimmate gamba yine Sidaama ikkinoommori Sidaamu qaale coyi'neemmo manni mitteenni gamba yine bude mitto afi'noommori mitte akkawawe hee'noommori budinke qaalinke kadammo yineeti mittimmate tabaabbarre ka'ne sharrammayi dangoommo. Hatti budunete xa tini martenke higgayi daggayi no. ግን dimokiraasiyawe ikkitara hasi'nummoro tini beerete sharronke gillesebete mabteno agara hasiissawose. Hatti lamenti taxaaxxante hadhiyokki geeshsha assinayi hee'noyi sharro tini mitto wido higge azenabbaltaahura gedena lowo chiggire abbitawo. Xa andinnete paarte koye xa andinnete Itophiyunnite yite sharranteemme gaamo ninketa beerete sharro axlaalla'ayi coyidhawori duucha woyte gillesebete mabte agarriro beerete mabte higgawo otomaatikalina beerete sharro assa manna kafaafalte huntawo yitawore abbitawo insano tenne giddo diamaddawo. Xa ninke kayi hara noonketi konne albaanni ha'nayi dangoyeti sharrote hunda masaretete haa'ne ka'ni woyte wole mannano ledo amande mitteenni mittimmateeti ha'nayi killilete giddo woyim Sidaamu giddo heerawo manni baalu mitteenni haranniiti dayinohu tenne sharramayi dayino. Konni ka'irano xa ninke killile ikkineemmo woyte ninke mabte higgeyona yine wole manni mabteno kisa dihasiissawonke. Xa mayinoorite ikkawo wolu ninke uminke killile afi'ne Sidaamu umisi qaale hakkiicho andenya loosu qaale assaa woyte wolu hatte killile giddo heerawo manni mabteno hiittoonniiti agarama noose yitawota la'a hasiissawo. Hakkuyi daafira xa duucha woyte mitu raa assawo maati Oromote killile Orominyaholla qaalise Tigirewu Tigireholla qaalisena Amaarinya woyim raa dikkeyona ninke mayira assi'neemmo yawo. Ninketi killilenkeno liyyete. Ninke konni ka'irano ikkiro assineemmore wolu togoo assiteyona yine diassineemmo. Xattee wole killile higge mangiste aggaxamete yanna afire laeyo manni laeyo ikkiro xaqlaalla copy paste no. Mitte woyyaanne xaafe ka'e baalaho su'ma su'ma calla babbaxxe beekkiyotaati labbanno. Duuchunkuri xaafameyo garu magbiya la'niro giddo ikkeyori duuchuri tamasaasayeti. Ninkete hattoota ikka dinose, baxxiteyota ikka noose. Wole manni mabteno agartawota ikka wolu manni kula dinose ninkera Sidaamu giddosi heerawo manna kadayi no. Sidaamu wolu manni mabte diagariyo umisi killile afire kae yineenna gedena cancu kaeenna raa yineenna giddetenni hattoo mabte agarreemmoha ikkikkinni balanxe ka'neentinni qixxaambe hakkuyi manni mabteno agara noonke ninke. Konni daafira wolu manni hattee killile giddo heerawo mannino mabtesino agaranteenna hattoonni qaale koyeno xaqqa'mayi heerawo huneetino mittichote. Hakkii sa'uta dammo Sidaamu qaali umisi federaalete qaale ikkara konni albaanni xa Abiyyi Biltsiginnu paarte giddora abbiyotera ontu qaali geeshsha federaale assiyo Sidaamu kayi diikkiyo. Ikkiyokki critery no, yaw wolu kuri xa cross border woy gobbate gobbaanni coyirantawo qaaleeti yineennanna killilete qaale ikka noosi yineennaati ninkehu killile ikkinoommokki daafira gatino. Konni ka'ira xa ninke killile ikkinummoro ninke qaalino federaalete qaale ikkawo iddileno noosi yaate. Konne ikkaa wote ninke Amaaru qaali umisino ninke gobbarano coyi'ramawo huneeti hee'riro ninke qaalino federaalete qaale ikkawo gede wolu Amaarinya coyi'rawo mannino ninkera haleno ikke kaa'lankera chaalawona ninke Itophiyu giddo hawa dinonke, minoritete 10% woroonniiti hee'noommohu. Konni daafira gobbanke giddora daannoha konni ka'a wole manna astanaggada chaala noonke. Investimente ninke gobbara dagge mannu hakkiicho loosi'rawo gede attract assa noonkena konni duuchunkura ninke Sidaamuyi calla assineemmo yinummoro Sidaamuyi hakko xuqurwaa gobbara hingeenna loosaakki qaale calla assira ikkikkinni politikaali tikikkilete Sidaamu qaali aye doogono ikkiro andenya qaale ikka noosi. Gin hakkii saeyoha Amaaru qaalino hatti gobbara layinki qaale ikke loosiro anera lowo geeshsha chiggire lawe dileellawoena kuni mannu politikaali motivated ikke calla ikkikkinni Sidaamaho xaqqamawori maati? Konni ka'a jiro ikkite daggawo ooso tini ninketino aja ooso tamaarte Sidaamunni calla tamaarte hakkiicho raa ikkite raa yitankunni hakkuyi ka'a federaaleteno ikko Addis Ababano wole akkawaaweno hadhe loosse xaqqa'mite በጣም ኦፕን የሆነ ሶሳይቲ ፈናቴ wolu qaalino e'e lexxe hatte akkawaawera loosamawo huneeti heeriro danchaho እና haranchunni kageeshsha yee. Danchate, hakkiicho dancha kayisootto tenne ቋንቁ ራሽናል ቋንቁ ወይንም ቃሉ አፉ ራሽናል ወይ hasiisahu mayiraati? Wolu qaali Sidaamu alee heereenna Sidaamu state giddo wona yitto gede qoqqowu yaa lalo qoqqomboyiwaati, lalo usurrayiwaati hatte ati yoottohura layinkita qole kaira diyeemmo. Konni ka'a statete Sidaamu yaate, mangistete yaate, mangiste Itophiyu woroon noote, Itophiyunni baxxitinota ikkitukki Itophiya woroonni umise gashshitawo mangisteeti, statete yinayiti. እና konnira ቋንቁ ወይንም ቃሉ mitte dagara mayi xiqime abbawo, mayi gudaate abbawo yee balaxe la'a hasiissawo. Xiqimenna gudaate bande anfikkinni mulla ka'ne ka'neentinni fuggootenni gimbayirichi meessaneete goddaasawo ikkina dixaqqamawo. Wole qaale afa, wole qaale coyi'ra Sidaamaho tirfe abbitawo. Ani laeemmo gari Sidaamaho tirfe abbitawo. Wolu qaali Amaaru qaali coyi'ne kaentinni giddo noo mannino Sidaami giddo heerawo mannino qaalisi coyi'rate qaalisi hasiriri assate dandii geeshsha firiidaamete macciishshantawositi. Hakkuyi ka'a wole gobbara noohu gede wole gobbara noo zeegi layinki zeega ikkawo yaate hakko manni. Qole Sidaamuno wona yininte gede hakkiinni fule wolewa hala'le kaentinni loosara dandaa noosi. Sidaamu qaali hare kaentinni Addis Ababaho woyi Harare Diredawaho mare kae loosara didandaanno. Inna tennera Sidaamaho layinki qaale worrayi yinayi hasaawinna xa shiimu shiimu macciishshamaahu Sidaama waajjishara dihasiisawo yeemmoteeti ani xa kowiicho duure worate hasireemmo. Sidaama waajjishawore dikkino, Sidaamu xaqqa'mawolla ikki hatteennina Sidaamu lophawolla ikkina Sidaamu badhera digawo hatteenni. Xa coye gede ani xa lawishshu gede kulummo ikkiro wole qaale ani xa Orominyano coyi'reemmo, Sumaalinyano coyi'reemmo, Amaarinyano coyi'reemmo. Sumaale marummorono Sumaalete ledo wosincho dikke. Oromote ledo heerummorono Oromote ledono insano likki koye mini manni gede assiteeti la'ayo. Qoonqu yaa konneeti. Wole dikkiyo. Ina Sidaaminya afate wolu manni halchawo hakka woyite ninke wolu manniha accommodate assinummo ikkiro wolu mannino Sidaamu qaaleno afate halchawo. Wole manna gamba assineemmo yaate. Hakkuyi ka'a kayinni kuni manni manna dibaxawo yaannota impression hatte hadhawona hakkiicho duure kulate hasiroommotinna xawisate hasiroommote iseeti. Konni ka'ano lendayira ayirro ledate dandiinanni. Xa antawotera ha'neemmo wona layinkiri sara yannanke ledo. Xa wona duduwaana isono macciishshinummonte gede meentu roduuwinke Sidaamu giddo lowo geeshsha ilate aana gudaatu iillawonsata iillitawonke riippoorte duucha daggayi nookkiinni. Hattee riipoortuwa giddo ambulaanse mangiste wortiyoti no. Hattee ambulaanse kayinni mama heedheennaati meentu mine ile kaentinni ile tidhama hooge kaentinni mitu reyaanno, mitu shiirao, umo ka'ao, wona macciishshinite gede hiitto asse kaentinniiti konne coye mayiraati konne coye assinihu? Kuni umisi korrapshinete yinayihu ledo harara dandaanno. Gashshooteho worroyi manni gashshootinsara uyinoyi halaafinnate guxxiyo insa qeecha fushshiyo yine ka'ne la'nayi wote mitto bayicho wona macciishshinummonte gede hatteeno 4 ambulaanse no. Xa Bursi woradira 4 ambulaanse uyinoyiti heedheenna 3 hiiqqante uurritiyo, mitticho calla no. Mitticho hanni hiikkiira illiteeti tuqqaahu, hiikkiicho illite hiikkiira illiteeti mitte ambulaanse tuqqaahu. Hatti kayinni hiiqqanteyoti mayira loosama hooggu, mayirano worre agurri, mamarira worre agurro hakkiicho yitaate tennera hanni laootto gara gashshootuno hiitto ikkara hasiisaaro, gashshootuno maricho assara hasiisaaro, transparente xaano ikkara hasiisaaro. Mite ambulaanseno gashshitaa mannooti alaqqa adhite ka'enti hadhawo daafira isi looso uyinoyiseha diloossawo yinayi ripoorte duucha daggiyonke. Xattee gudinse fushshateno dihasi'neemmona duucha waillineno konne coye raahotenni taashshitawo gedeno kulateno insarano amaale aateno wo'naalla hee'noommona hanni tenne hiitto laitto kalaa? Lowo geya galateemmo. Ergit atino kikkisoottono xibba baalana በመሰረተ isi ninke xa Sidaamu kuni daafurihu goofihu biree jammare olame barahaho mabte'yara sharro'yara taalloonye'yara yiihu isi macarrashaho hansayihu maati? Bire isi atino yaattona jawu manchi Asfa Doogaaro duucha woyte bire yaanni mittege isi woddamane sharrame marre isi ma ikkinaraati yiino xiyyaaqe tini xaano galagalte daggawo ane ጭንቅላቴ duucha woyte manchu kuni በጣም lowo geeshsha ariqo አስተዋይ ሰው ነው እና isi kageya daafurre dange isi mayiraati daafurrihu? Mannu isi mayira reyi? Mayiraati kageeshshi mannu usuramihu? Kagee manni goofihu? Baraha hare goofihu? Mayiraati isi maati macarrasha marsi'nayi yinayita xiyyaaqe hatteera malse qola hasiissa. Hatti anfoommo manna ikkinummoro hatti woneneemmoti ama Sidaamuyiti dandiitu maxanenni hikkiminna assineennase xeena xaabaho ilte ilammo qaaqqino dancha inkibikaabe afire keeraanchimmate lophe ite timirtete mine tamaare hakkiichi hattee gobba losse kaentinni wole assawo gedeeti. Waannu alaami mannu hakku caamma wodhe harawo gedeeti. Mannu hakku barru aje ajeenna 2 3 gitawo gedeeti. Hakkiichi sairo ta ooso tamaartawo gedeeti. Hudidhe tamaartawokki gedeeti. Mannu dhiwame shiimu dhibbi reyaannokki gedeeti. Ooso 9 diri albaanni reetawo gedeeti. Hakkii lophite sa'urono tikikkilenya looso afidhawo gede daafurte tamaarte dagge loosu dikko daggaa wote adilo nookkiha raa iillitawo gedeeti. Hansayi waannu iseeti. Xa techo tenne baala la'nayi dee'na. Xa la'nayi wote macciishshinayi wote duuchu manni kulaaworichi korrapshinete widoonni la'nayiri xa 3 ambulaanse wona yaatto gede uurrite no. Hattee mitteteno abbite beenzile wodhiteenna massineemmo yinayirichi no. Mayyaate tini jarana? Togo assine ka'neentinni togoo looso loosa tikikkile di''ikkitino. Xa hakkiicho xa 100,000 hongoyi hakkoyera xa beetto isi ayite Araggaashiti Amaarechi Danguriti yaannoti wona Tafarri raasseotano macciishshinoommona ise aliga zoonete gashshaanchi geeshsha coye konne abeeti yineenna macciishsha hoogeenna sammite uurrite nooti tayi no tinire. Xa 100,000 woyi 60,000 60,000 loonsayi ikkiro xa hattee loonsayire hongeennaatinso hakkuyi birri xa hakkeeshshi birri kawote meereeti assinayi hee'noonni. Meereeti macciishshinayi hee'noonni hakkiicho katamu giddo loonsayi korrapshine assinayiiti ba'ayi no birri meu. Hattoo manni xa togo ikke reyaanno manni mundaanno manni birra haa'ne inte hakku birri manna koye hiissawo. Kuni bijaajishaaholla halaalinta. Kuni manna dilossawo birra. Togoo birra ittinayiri halaalinta Maganuno yaanno'neta afa hasiissawo. Ita dihasiissawo konni buxane manne. Kuni manni aanne wolere dihasirawo aanne. Kagiya gaa daafurinohu reyinohu togo tasaqaayyainohu dandiiro hakkeeshshichiricho wolere hoogiro galtesi marte raahu intaawa amasi reetaawokki gede beettu qaaqquullu tamaaraawo gedeeti hasi'nanni hee'noonni. Xa konni daafira jarana xaano qoqqowu woyi hakku killile yinayiri daanno woyiteno togo intara calla qixxaambe hee'noyiro manninke xaano hatto ikke mine ilayi reyaanno ikkiro hudire reyaanno ikkiro caamma afi'raawokki ikkiro heeshshosi togoota ikkitawo ikkironna mannu tenne sharramoommo yee umisi loosu middibe calla ane hakko maddambie ewelo hakkiichira maddambie ane hakkiicho silxaane beeqqate calla sharramaano iseetilla xa sharramme ka'ne looso maddawammateetilla waanna assinayi hee'noyihuna hattee dikkino Sidaamu hasiraawoti. Sidaamu hasiraawoti heeshshosi soorrantaraati, ite galaraati, uddiraraati hasiraahu. Konni daafira togoorichi halaalinta uurra noosi. Sidaamuno konni ka'a togooricho samme laahuneeti hoogawo xaa geeshsha shoomayi noohu Deedeniiti woynim alinni Biltsiginnaho woy maricho konni ka'a Sidaamaho shoomaho. Konni ka'a Sidaamaho shaaraho. Xa tenne albaanni sa'u pirogiraamenkera Daayye mabiraate dino yite raartawo. Hakko ooso ane qarrante raa bayyaxxitaare hoogge hakkiicho raa yite raartawo. Me solution no baalare Abiy calla mafte abbara dihasiisawo. Xa techo katamu giddo maati maftete hakkiicho katamu kantiibaati noonnirichi creative ikka noonsa. Mafte abba noonsa konni manni. Kuni manni loosirooti katamuno heeraahu, katamuno lophaahu. Konni mannira hiitto assineeti mafte abba noonkehu? Woy Addis Ababa ha'ne soolaarete ra abbine jenereetere qanse woynim xa hakko Loggito hakko mule noo mageeshshi faafaate wayi du'namayi noona konne hiitto assino yine hakko Bansi Yuniversitera noo ooso abbine ka'ne amaalle hiitto assino konne coyine mafte hasate ikkiina sammine ofolline biirote ofolline fulle hakko sagale buddeena xibisente ani gobba gashsheemmo yaa dihasiissanno. Mannaho mannu visionary ikka hasiissanno. Ga'ata la'a hasiissanno. Mannu qarra tira hasiissanno. Mannu qarra tiraawokki manchi hare dadda'lo wole looso loosiro ikkiina poletiku manna ikka hasi'niro mannaho mafte abbinayi qarrasi tirrayi ga'asita la'nayina togoo corruption tini ninke ge xa wonatino yite saoottona lowo duduwi information daggayi noonke. Xaa geeshsha haa'nayi hee'noommo loworicho. Kunirichi kayi gedena xaanni jammare mannu kuni betele mangistete loosi xiniqqaaqe assa hoogguro ga'a xawo tagaalla xawo barri daanno. Mannu lowo geeshsha taazzabino. Ooso shoomantawori woradaho marichira ikkitawori birra uyite shoomantawo yinanni duduwino daanno. Konnira xa ninke lowo geeshsha asaassaabe ikkiwo mannahona togoorichi qaxxala dinosi. Togoorichi ikkirono gashshootuno marammara noosi, xinqaaqe assa noosi na lowo geeshsha mararsaworeetina konni ka'ira togoorichi irrinte hasiissaworichooti. Konnirano tennera kulle yine sa'neemmoti hakkiicho guluffinoonte manna lubbo gatisara uyinoonni makeena guluffinoonte kaameela ambulaanse di gashshootunna di bayichu baala silxaanete aana noo manni gulufara abbinohona mannu qarrammohu mine minenko nooti iltaoti dhiwammohu lubbote hajara geeshsha dhiwaminohu hakku lubbo gataraati lubbo gatissaraati እና hakkoye affine ka'ine guluffinoonte yaate hasi'neemmo. Guluffinoonte konne makeena guluffine kaameela guluffinayiri woy lekka'neha woy umi'nenni wole doogonni hadhe ikkinina umi'nera hosiissinoonte. Hakkuyi ka'a kayinni wonanummonte gede baalankare reqecci assineemmo. Miidiyu yaa hizibete uurriyo kuni dagate uurriyo miidiyaati. Di mitte woganeranna di mitte rayira bayaste assaahona baalunkura taalo uurraho እና gashshooti aana heedhino mannino eemaramme na guluffinoonte manna mararre roorinni gashshooteho yitine ikkikkinni manni'ne lubbora manni'nera uurritino hakku manni hoogoommero ki'ne heedhinayikki daafira hakkuyi manni lubbo mararre. Xa yinayi hee'noommohu di bursi woradira callaati di bursira xaassinoommorinna yinoommori dino baalanka Sidaami giddo noota baalanta gobbate giddo nootano xaphoomu giddo nootaati uyine sa'neemmohuna xa sasu daqiiqi geeshshi gatiyonke xa techota ikonoomete woyinim miinju qummo gamba assineemmo kalaa Dejene hatte qixxaawora xa gatiyonke konni sasu daqiiqi giddo yaattori heeriro hatte shiqisheenna pirogiraamenke gundeemmo yaate. Galateemmo lowo geeshsha sasu daqiiqi nafu lowo geeshsha. Ikkawo dilaweyoena yawu haranchunni kayinni mulla እንደው xa mannu ninkeho duuchaati hasaambeemmo hasaambayi hasaawi duuchu lookaale ikkiyo na yawu hasaambayiri hakko yinayihu killile maricho calla yinayina hizbenke Itophiyu akaale ikkinummo geeshsha konni ka'ano assinayirichi hatte Sidaamu killile no state no gobbaanni ikke ninke wole mannano attract assine investimente abbineemmo manna ikkineemmo gede gobbankera ikonome dambete maati infrastructure heera hasiissawo daafira tennera konni ka'a naxibe naxibetenni xa doogo mageeshshitino mannu dayiro daha hiitto assine astanaggandayi gobbaydiya giddoyidi dureeyyeno mageeshshite gibiru assewaasewe hiittooti duuchare babbaxxewo gari la'neemmona wole techo ane qixxeessinoommoti tenne albaanni daayye ka'u xiyaaqe beteley inerjete guddaye mabiraatete guddaye xa coye misaalete gede daayye la'inoommo ikkinnina duuchu katamira woyim Itophiyahono aጠቃላይte mabiraatete እጥረት lowoti no. Mabiraate hoogguro mannu loosire garawonna heerawo gari dino. Konni daafira irgit Itophiyunniti mangiste konni albaanni lowo pirojekte tini jammarteyooti hiddaasete giddibenayti hatti mitticho tenne xiyaaqera malse abbitawo yineennaati jammarteyohu na tenneno mannu afa noosi afe tasaattafa noosi dureeyye ninketino woxe afidhiyo ikkirono boondeno hidhitanni tini giddibe rahote gooffawo huneeta assa hasiissawo. Xa coye poletiku widoonnino Gibitsete ledo harayi noo huneetino hiittooti maa darajira no yitawotano wona shiima yanna heedhoommero safa assine la''atenna tini giddibe abbitawo xiqime maati yitawota yaateetina yannanke lowo geya ikkeo daafira geeshshiisanne. Galateemmohe lowo geeshsha tenneeti tera safa assine halashshine ka'ne shiqinsheemmo ayirradda harunsaasinenke tini qaxxita pirogiraame daggayi noohu Washington DC-nni Isaati stuudiyonni Sidaamu Afii beeyachinniiti. Techora noonke qixxaawo kowiicho gundeemmo teknikete ogeessanke kalaa Suraafeeli galantanni keerunni keeshshineemmo'ne.